1, 2, 3, 4. Jawa 1, linya 5. Hei Gidin, caca. Simpanglah ampe sukoma nanti padang tujuan dan jopi naga disinam dulu bajanji jodairi ai bajanji are bagato mana disinam bajanji jodairi takami kicuada kumbang panala bantu bulan mayampe bale ay putra bayi boina pandang Sabantu bulan mayampe bale labi badak ada bantu mumbang. Tagak bagoyang dengan latang buang setengah jam kita pula kabut lai anak kabunuang nande angin batulak jua kabutnya lai anak kabunuang nande angin batulak jua. Tapi sawak sabantalai sagodang itu anak bapangku kok tukang urui ni suap pagi sagodang itu anak unipangku kok tukang urui ni suap pagi. Bitu-bituan maya apa bocor beko mangambok puluh nyoba ke gitu Laden pare suka pak dokter we panyakitnya lah mulai gino Laden pare suka pak dokter alat tasumbe lah tu galon minta lau be kagindo sati na capek sia ipanyakinan ko tambah diube tambah menjadi enyo minta mak tanduk kakudo tambah diube tambah menjadi enyo minta pulo tanduk kakudo kalau abang tanyo be kau be beko laki tu cari to baduo kalau disabui gae kagae nanti tangaku gae abogo kalau disabui gae kakaro gae nanti tangaku gae abogo. Hei haca. Gelo baliku batang sinurui ikan kota sabui pelarangan kota dorong dagang jual surui anda kau udang dalam pinangan kota dorong dagang jual surui anda kau udang dalam pinangan menan dia kira to pasaman batiko kami lutu ijo tangan Wede laki yang menaleko nambo Alamana
tua. Ai kopian ikan dimintanya. Madena indah kama buah laparan kamera inyo baduo. Ai di maawa indah kama buah laparan kamera inyo baduo. Tapu ami ami lalang kupu kupu. Udah lama mani aku sangat cintaimu. Tapu ami ami ade ai ai ame. Udah ndak ababini marandona sampai gae. Lihat kakinya saroman masih jahit. Ba itu bana saja sako. Ai daeri toinyo ndak sadang sakit. Janto omagi ube nani tu pulo. Putra bayi botunyo indak sakit. Itu ndak mungkin ube kadi makananyo. Bini ucian delu tapuk yami yami bilang ramo ramo ba anak babini nak kelaya dong. Pangkuan ibu. Oi lagu iko rasola panjang. Apa lagu dah sudah iko. Betak de pipi ojo pianggan. Kabone padi sadionyo. Kota de pipi dayo pianggan. Kabone padi da sadionyo. Kamare nama ai buni saluang. Suterajo mudo tukang ambuyo. Dia bacara ika ambojo kampuang. Nyampang ko adu jodoh risiko. Dia bacara ambojo kampuang. Nyampang ko adu jodoh risiko. Udah kamari dapai badendang. Ba adik bini tibo siko bacari. Adek mancalia awak alai sayang. Kunun kok dapet katampe hati. Ai mancalia awak alai sayang. Kunun kok dapet katampe hati. Nanti pantunan juo daeri. Ei poin nada mencari ayo. Ai madang alam tunang suara nang kini. Ai tai cia dia kaset nan lamu. Mandang alam tunang suara lusi. Rasuk aku suik kaset nan lamu. Tahu ami ami lebih lalang dalam bele. Asalai babi ni biar dan dogai. Simpang latigo baka bulawe. Indah no kowe
jodohku. Terima kasih. Lima balik minit lainnya dah. Dah 8 minit lain Mak Son. Sudah tu kita balik pulang ni. Sepeda balik kan ni? Iya, 8 minit lain. Tu pulang Mak lah. Iya, sipak. Sabung salah pilih patang sebelum sunai ndak balik lagi belajar lagunya ke indang bulan puasa. Lamboi DJ. Sekarang labu rasakan tak punya bini tio malam kedinginan tiada tampe untuk mencurahkan rasa rindunya ketua sarato kasih sayang alun sampai ampe bulan inyo ditinggalkan mulai tak tahan dirundung kesunyian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari godaan setan. Sedang ku mengasihi, sedang ku menyayangi suamiku tercinta, kini digoda janda. Ku hanya manusia tiada berdaya, dialah yang kuasa segala-galanya. Mungkinkah diriku ditakdirkan menjadi janda? Sedang daeri menyayangi, sedang daeri mengasihi istrinya yang tercinta, kini ialah pulang ke rumah mak. Ku hanya manusia tiada berdaya, dialah yang kuasa segala-galanya. Mungkinkah daeri ditakdirkan menjadi duda? Semoga
Langgaina nana marando pokule dake ina jonagai na jadi duo udai lo basaba ndak kalamu bacando iko mayuda elo basaba indah kalamu bacando iko manjalang suku adema subuh aneda hari kasih buku ayam nakan dong salomanya oi buku ayam nakan dong salomanya cila ko banan neda jalan basimpang awas iri neda dipisahkan Oke, Mama Jerun sana sesuai perjanjian Makson hari Selasa petang tiba telepon Bali ya. Oh gitu acara sampai jam 2 malihnya mak. Capek emak datang jam 8 lah mulai tadi. Ayolah Mama Jerun sana di jauh rantau kari jalang eten kerana batu sangka. Mama tinggal senang-senang selama kami tiba di rumah. Oh tipak ke diri badan kami nama ibu mama dari jam 8 sampai kujangko jam 2 balik. Saluang ko ado salah patia organ ko ado salah kincah. Kami badendang kok kurang pandai. Tagi sia tuan dek pantun tasingguang angah dek kecika. Beri maaf kami banyak-banyak. Dapek di gurau api di gurau jangan dimasukkan ke dalam hati. Ili lia kapasiran tia kapasian suik nak kajau. Bari larilah orang batang nanam baragia paragian mama untuk baranjo menjadi darah lagi yang hendaknya kok di belanjuan dek anak kami. Oke, yalah kamu sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.